Amerikalı bir oyuncak firması ilginç bir ürün geliştirdi. Aslında ürün bildiğimiz kağıt uçak. Peki ama bunu benzerlerinden farklı kılan ne? Gelin izleyelim birlikte. Paper airplane that can do aerobatics. Yes, other planes can fly. Herkesin kendince teknikler denediği kağıt uçaklar akıllandı. Öyle ki artık telefonla kontrol edilebiliyor. Power Up Dark gets its incredible aerobatic capability. Bir oyuncak firmasının 2014 yılında görücüye çıkardığı akıllı kağıt uçaklar daha da geliştirildi. Aslında birçok kişinin aşina olduğu katlama teknikleriyle yapılan uçağın benzerlerinden farkı, üzerinde akıllı telefonla kontrol edilebilen ufak bir motorunun ve pervanelerinin bulunması. İnce ve sağlam gövdesi sayesinde yaklaşık 2 dakika boyunca havada kalabilen akıllı uçak 3 adet kalem pille çalışıyor. Akıllı telefona yüklenen uygulama sayesinde de istenildiği gibi kontrol edilebiliyor. Üretici firmaya göre bu ürün sayesinde standart bir A4 kağıdıyla farklı çeşitlerde akıllı kağıt uçaklar yapabilmek mümkün. Drone ve model uçak meraklılarının ilgisini çekmeyi hedefleyen firma, kağıt uçakları Amerika'da $37'dan yani yaklaşık 140 liradan satışa çıkarmış durumda. It is incredible and it